Marcus Antonius natus est Romae, ante diem 11 calendas Februarias, anno 83 ante Christum natum, in familia patricia. Mater Julia descendebat a Caeseribus, qui crediderunt se progenium veneris. Julia et Julius Caesar cum sobrini tertio gradu sanguinis erant. Avus paternus, Marcus Antonius politicus notissimus fuit. Plurima indicia de illo pervenerunt ad nos. Ille orator eximius docuit etiam Ciceronem artem rhetoricam. Vir optimas potuit declamare mirum in modum. Metelli usi subtillo contra Gaium Marium. Primus fuit ex hominibus Illius temporis, quibus fuit potestas supra gubernatores in provinciis. Haec potestas etiam nepoti Antonio futura erat postea. Familia habuit bonam famam, sed filius Antonii, ides pater Antonii nostri, fuit causa pudores huic familiae. In rebus politicis atque militaribus fuit ineptus. Notus fuit omnibus propter avaritiam, et non valuit gubernare, quamquam recepit potestatem a familia ad suefacta vita politicae. Neque valuit pacare aut liberare mare a praedonibus. Mortus est in Creta anno 71, et hac de causa nominatus est Marcus Creticus. Hereditas haud gloriosa fuit Marco Antonio, proveniens ad domo sine patre, maculata debitis plurimis. Mater Julia post mortem Marci ducta est iterum in matrimonium a Publio Cornelio Lentulo Sura. Ille etiam fuit corruptus, et graviter fuit in aere alieno. Expulsus est a senatu anno 70 propter pecuniam repetundam. Post 7 annos denuum senatu se iunxit cum Catilinaris, et superior erat multis illorum. Ille credebat quastam profetias Sibylinas, ubi dicebatur fore, ut tres Cornelii, Sulla, Cina, et ipse Lentulus, imperarent Romae, et Roma bellum civile pateretur viginti annos post Capitolium ustub esse. Catilina effugit in septentrionalem partem Italiae, et Lentulus mansit Romae, ut dux esset coniuratis. Traditus est in custodiam, et iussu Ciceronis tamquam inimicus publicus deditus est supplicio, unde verisimiliter incepit Antonius odium habere erga Ciceronem. Fuit quoque initium amicitiae cum Julio Caesare, cuius sententia erat contra supplicium dicta. Mater Julia fuit intelligens et dominans pro muliere valde imperiosa. Fuit exitum Antonio in cursu honorum saltem in principium. Recepit educationem, quae omnes nobiles juvenes Romani receperunt. Etiam Plutarchus scripsit Antonium bonum oratorem esse, quamquam non fuit optimus discipulus. Propter indolem, atque intelligentiam facilime potuit gubernare exercitum aut rem publicam. Non fuit tamen amator eruditionis atque literarum. Fere nihil scripsit de rebus a se gestis sicut fecit Caesar, et ultima scriptura nota quam scripsit ante proelium Actiacum per ludibrium alium nomen habuit de ebrietate sua, in qua se defendebat ab accusationibus de stupro atque flagitis. Fuit corpore robusto, tamquam gladiator.
Cincinatus, fronte magna, naso magno, et mento protrudente fuit. Notus est etiam propter fortitudinem corporis. Indoles inclinata semper ad pugnandum fuit. Fidelis erga amicos, sed valde acer erga inimicos. In proelis fuit nobilis, in otio turpissimus. Juvenis invineabatur saepe in societate pravorum, quibus fuerunt vitia sine pudore, tamquam Publius Clodius et Gaius Scribonius Curio. Terebant otium ludendo alia, et semper in stuprum atque flagitium versabantur. Incepit plurima debita habere, tamquam pater fortasse peius. Non nulla fuerunt solita debita, quae vire accedentes a rem publicam solebant habere, sed alia propter convivia, potiones, aliam, et servos, qui multum constabant, praeter alia. Non nullis suggerebant illum fuisse sacerdotem lupercum, recusavit hereditatem patris, quia plena fuit debitorum, ipse quoque pergebat accumulare debita. Amicus Curio auxilium dedit illi hac in re, et pater Curionis debuit omnia solvere postea. Propter hoc vetabat Curionem videre Antonium postea. Anno 58 incepit studere arti oratoriae in Graecia. Fertur praetulisse genus ornatum aut Asiaticum oratoriae. Augustus illum vituperavi propter archaismus in sermone. Usus est magistro Marco Epidio. Eo de manno res sunt valde mutatae. Aulus Gabinius petensuriam persuasit Antonio ut relinqueret studia. Ab Gabinio factus est dux equitatus. Gabinius sub Antonio oratore fuit miles. Quamquam familia illum urgebant ad vitam politicam, exclebat in rebus militaribus, exhibens magnam virtutem pugnandi, et facultatem ducendi. In obsidione Alexandriae fuit primus vir supramoenia, et propter hoc honoris recepit. Ducebat exercitum contra Aegyptum, anno 56 in Pelusio et in Alexandria. His in locis magnam clementiam erga victos monstravit, et hac de causa fuit illi bona fama illic. Cognovit Cleopatram illo tempore, ad huc puellam 14 annorum. Accusatus est Gabinius extorsionis, atque corruptionis in provinciis, sed Antonius evasit eandem sortem. Invitationem a Caesare recepit, ut in Gallia militaret, anno 55. Paucascimos de rebus ab Antonio in Gallia gestis, his duobus annis, Caesar fere numquam mentionem fecit de legatis auducibus, quamquam prope illum pugnaverunt. Anno 53, Caesar elegit Antonium ex pluribus legatis, ut fierit dux arque politicus. Misit illum Romam, ut peteret quaesturam, quae solebat esse primus gradus cursus honorum. Etiam rogavit Ciceronem ut approbaret illum, et quod fecit. Tumultus civilis in urbe has electionis tardavit. Fuerunt rixae inter Milonem, Clodium, atque Greges eorum illo tempore. Post mortem Clodii, Antonius accepit quaesturam. Dende iterum festinavit ad Galliam, ut pugnaret cum Caesare contra Vercingetorigem. Hiemale tempore ipsius anni, Caesar mansit in Gallia,
secumque habuit Antonium, qui in legione 12 fuit iuxta oppidum Alesiam. Antonium reliquit in terra Bellovacorum, cum 15 cohortibus contra seditiones. Optimus imperator fuit in rebus bellicis, cum iam omnia essent peracta, Caesar fuit benignus illi. Anno 50 iterum Romam redivit propter ambitionem politicam. Per utilis esset Caesari si officia altiora petere. Anno 49 et tribunus et augur in mente habuit fieri. Caesar atque curio auxilium dederunt hacen rei. Vincit Antonius ambas electiones. Cum Crassus pugna viset contra partos, mortus est. Solomodo Caesar atque Pompeius manserunt in potestate, sed opiniones inter illos valde distabant. Pompeius unum atque idem sentiebat quam senatus, hi optimates diffidebant Caesari, qui videbatur illis popularis contra oligarchiam. Antonius cum Caesare sentiebat, senatus Pompeo potestatem absolutum dare volebat, sed Antonius atque Cassius intercesserunt. Senatus tamen contra intercessionem senatus consultum ultimum declaraverunt Caesarem inimicum publicum, et dederunt potestatem Pompeo. Antonius in hasta audaciter emit domum Pompei, villam Metellis Scipionis atque aliam Varonis. Domum Varonis poster reliquit, quia non potuit solvere debita. Antonius et alis Calesti inceperunt sumere pecuniam a thesauro templi Saturni, quia omnia pertinentia ad bellum multum constabat. Egestas ciborum Romae fuit. Inimici Antonius dixerunt Scalestes homines potestatem habere supra Antonium, et multi senatores qui ante cum illo errant fugerunt Roma. Inter se Antonius et Cicero valde dissentiebant. Cicero factus est socius Pompei. Quamquam non fuit arta amicitia inter illos, judicabat Caesarem pessimum. Anno 250, Caesar ducebat Antonium atque peditatum viginti mille hominum primum Brundisium et deinde Doriacium, ut pugnarent cum Pompeo. Antonius ducebat octavam atque nonam legionem. Caesar secutus est Pompeum sine Antonio, quem coegit redire Romam ut curaret rem publicam. Cum esset magister equitum, veteranis donavit terras publicas. Toto anno munere magistri equitum fungebatur. Multi homines vituperaverunt illum propter corruptionem flagitia atque stupra. Semper caterva militum eum comitabatur. Non placuit populo modus Antonii gerendae republicae, sed propter timorem in silentio maneban. Cum redevisset Caesar, admonuit illum, voluit populo monstrare se separatum ab illo. Antonium oportebat solvere omnia debita ad domum Pompei pertinentia. De prehensus est percursor in domo Caesaris, qui credebat illum ab Antonium issum. Quorum senatu Antonium denunciavit, qui depositus est ab officio. Marcus Aemilius Lepidus Paulatim atque gradatim incepit substitui tamquam secundus a Caesare. Non solum modo magister equitum est factus, sed etiam consul unacum Caesare anno 46. Antonius iam non comitatus est Caesarem in rebus militaribus. Iratus est, quod oportebat solvere pretium domus Pompei,
quam credidit ad se pertinere, tamquam recompensationem debitam propter servitium militare. Fuit tamen maximi momenti redire in gratiam Caesaris. Paulum reformavit se, et festinavit ad Caesarem Narbonem, qui veniam illi dedit. Anno 44. Ambo consules sunt facti. Post reconciliationem videbatur socius qui Caesar plus habuit fide. Octavian tamen adoptavit atque nominavit heredem. Anno 44. Grex opimatum ductus a Marco Bruto, atque Gaio Cassio, nequiter turpiterque Caesarem apud theatrum Pompei jugulaverunt, ubi senatus congregabatur illo tempore. Expectaverunt fore ut ornarentur laude ab omnibus, quod Romam a dictatore libraverunt, sed Caesar popularis habebatur. Non fuit difficile Antonio incitare homines ut percussores Roma expellarent. Cicero scripsit orationes Philippicas, in quibus Antonium vehementissime vituperavit. Mense Decembris anno 43 interfectus est Cicero formiae ab iussu Antonio. Legam nunc non nulla verba Plutarchi ex libro de Antonio. Proinde 300 isti triumviri proscriptos interfecerunt, Ciceronis ocisi caput et dextram, qua Philippicas scripserat amputari Antonius iusit, et ad se afferi, magnoque cum gaudio spectavit alata, ac cacino screbros prae gaudio sustulit, Saturinde eius spectaculi in foro poni pro rostris iusit, quasi vero mortum contumelia afficeret, et non potius se fortunam per libidinem abuti, et contaminare potentiam ostenderet. Formatus est secundus triumviratus inter Augustum, Antonium et Lepidum. Anno 42, Augustus et Antonius legiones contra Brutum atque Cassium in Macedoniam duxerunt, ubi fuit illis victoria. Sic divisa est potestas. Augustus partem occidentalem gubernavit, Antonius orientem, et Lepidus Africam accepit. Omnes pugnaverunt contra Sextum Pompeium. Cum victus esset, Lepidus declaravit se accepturum terra siculas, quas Sextus tenebat. Mox etiam ille victus est, et Augustus illas terras cepit. Imperium Augusti factum est fortius. Postquam triumviratus conditus est, Antonius duxit Augusti sororem Octaviam in matrimonium. Amicitia inter eos non est roborata quantum in votis fuit. Antonius contumeliose uxorem Octaviam ad Augustum misit, deinde cum Cleopatra societatem conjunxit. Quamquam ad hoc uxoratus duxit illam in matrimonium, et dedit illi plurimas terras. His singulis usus est Augustus contra Antonium, ut verteret opinionem populi Romani contra illum. Illo tempore Antonius contra partos pugnabat. Etiam si in gentem exercitum habuit, plusquam centum milia hominum perdidit tertiam partem illorum. In Alexandria celebratus est triumphus. Antonius has terras inter filios Cleopatrae distribuit. Donatio quae visa est Romae tamquam provocatio ad bellum. Voluit etiam nominare Caesarionem regem regum. Senatus recusavit donationem et potestatem Caesarionis.
Augustus bellum Cleopatrae indixit, ne videretur aliud bellum civile inter se atque Antonium, quem iam procerte habuit conjuncturum cum regina. Paraverunt bellum. Antonius plusquam centum milia militum atque navium in imperio habuit, et dives Cleopatra omnia impensa solvere potuit. Ante diem quartum, nona septembres, anno 31, Antonius, Cleopatra et Augustus congregabant ad pugnandum in mare Ionium. Fortior classis Augusti Antonium et Cleopatram devicit, qui postea ad Aegyptum effugerunt ubi sibi mortem consciverunt. Augustus etiam Caesarion interfecit. Exercitus tamen ad Augustum defecerunt. Sic ultima pugna re publicae Romanae perfecta est. Nunc est vivendum, nunc libero, pulsanda tellus, nunc saliaribus, ornare pluvi nardeorum, tempus erat abibus sodales, anta nefaste promere caecubum, cellis avitis dum Capitolio, regina dementis ruinas, furus et imperio parabat. Contaminato congregitur bium, morbo virorum, quilebet impotens, sperrare fortunaque dulci, ebrias et minuit furorem. Vix una sospes navis abiquibus, mentem quelum patam mariotico, rededitinque rostimores, Caesar ab Italia volantem. Remis ad urgens acquiter velut, mollis columbas ad labremcitus, venatur in campis nivalis, aemoniae daredut catenis, fatale monstrum quae generosius, perire quaerens nec muliebriter, expavitensem nec latentis, classe citare paravitoras. Aus et virgentem visere regiam, vultus sereno fortis rasperas, tractare serpentis sutatrum, corpore combiberet venenum, Dei libera